Namaste. Subject Engineering Mathematics. Module Numerical Solution of Ordinary Differential Equations of First Order and First Degree. Article number 4.11 Taylor Series Method. Assignment. Use a Taylor Series method to solve the following initial value problems. Problem number 2. dy by dx equal to x square y minus 1, y of 0 equal to 1. Compute y of 0.03 using the expansion of y up to second degree terms. So first solution ಬರಿಬೇಕಿದ್ದಕ್ಕೆ second problem ಗೆ. So dy by dx by data ಅಥವಾ given ಅಂತ ಬರ್ಕೊಳ್ಳಿ. given dy by dx ಗೆ ನಾನು y dash ಅಂತ ತಗೋತೀನಿ. x square y minus 1. Okay. y of 0 equal to 1 ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ x not equal to 0 and y not equal to 1. So ಯಾವುದನ್ನು ಫೈಂಡ್ ಔಟ್ ಮಾಡಬೇಕು? y of 0.03 equal to how much ಅಂತ ಫೈಂಡ್ ಔಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಅಂದರೆ ಇದೆಷ್ಟು? x equal to 0.03. ಓಕೆ. ಯೂಸಿಂಗ್ ದಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಯಾನ್ಷನ್ ಆಫ್ y ಅಪ್ ಟು ಸೆಕೆಂಡ್ ಡಿಗ್ರಿ ಟರ್ಮ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಅಂದರೆ ಫಸ್ಟ್ TSE ಟೇಲರ್ ಸೀರೀಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಯಾನ್ಷನ್ is given by so y of x equal to y of x naught plus x minus x naught y dash of x naught plus x minus x naught whole square divided by 2 factorial y double dash of x naught plus x minus x naught whole cube divided by 3 factorial y triple dash of x naught plus etc. Okay, this is the formula ಬರಿಬೇಕು. ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಮೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿರೋದು ಸೆಕೆಂಡ್ ಡಿಗ್ರಿ ಟರ್ಮ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಮಾತ್ರ ತಗೋಬೇಕು, ನಾಟ್ ಥರ್ಡ್ ಡಿಗ್ರಿ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಡಿಗ್ರಿ ತನಕ ಮಾತ್ರ. ಸೊ ದೆನ್ ಅಗೇನ್ ಬರೀರಿ. ಸೊ y of x equal to y of x naught plus x minus x naught y dash of x naught plus x minus x naught whole square divided by 2 factorial y double dash of x naught. Call it as equation number 1. So y dash is x square y minus 1. It implies y dash of x naught equal to x naught square y naught minus 1 equal to x naught square, so that is 0 square, into y naught is 1 minus 1, so that is equal to minus 1 is the answer. Next, differentiation of y dash with respect to x is y double dash equal to apply product rule apply ಮಾಡಬೇಕಿಲ್ಲಿ. So x square first function as it is, differentiation of y is y dash plus second function y, differentiation of x square is 2x minus differentiation of 1 is 0. It implies y double dash of x naught equal to x naught square into y dash of x naught plus 2 into x naught into y naught, x naught and y naught. So that is equal to 0 square, x naught andre 0 square, y dash of x naught is minus 1 plus 2 into x naught is 0 and y naught is 1. So that is equal to 0 is the answer. So ishte ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ, ಅಪ್ ಟು ಸೆಕೆಂಡ್ ಡಿಗ್ರಿ ತನಕ ಅಷ್ಟೇ. ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ substitute these values in equation number 1 ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮಾಡೋಣ. ಸೊ ದೆನ್ y of x ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ 0.03 equal to y of x naught is 0. So plus x is 0.03 minus x naught is 0 plus 0.03, 1 minute, y dash of x naught is minus 1. So ಇಲ್ಲಿ minus 1 ಬರಿಬೇಕಾಯ್ತು. This is minus 1. Next plus
0.03 minus 0 whole square divided by 2 factorial is 2 into y double dash of x naught is 0. Okay. Next, y of 0.03 equal to y of 0. Y of 0 is 1 is given in the problem. Plus, plus into minus is minus ಆಗುತ್ತೆ. Okay. 0.03 into minus 1. Okay. So this is 0. ಇದು 0 ಆಯಿತು. Next equal to 1 minus 0.03. So that is equal to 0.97 is the answer. So y of 0.03 is, this is the answer. ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ? ಸೊ ಬುಕ್ಕಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟಿದೆ ನೋಡೋಣ. So answer for second one 0.97 is the answer. Okay. Thank you so much.